Tērā pea ka hāmenetia e te Kaunihera ā-Rohe o Tauranga tētahi o ngā kaiwhakairo i ngā pou whakamahara ki te pakanga o Pukehinahina i huraina mai rā i tēnei wiki nei. Ko te take nā te mea i tahu ahi ia i te take o tana pou, arā kia kūpango ai te āhua o tērā wāhanga o te whakairo, arā, te wāhanga o te tāmoremoretanga o te pou. Nā, anei rā ngā whakamārama a Hinarangi Goodman. Koia nei te āhua i āianei o te whakairo maumaharatanga o Te Wano, he tipuna nō Ngāi Tamarāwaho, e kīia ana te tuatahi o ngā tauā kia hinga ki roto o ngā pakanga o Pukehinahina me Te Ranga. This carver did not have licence to work here by himself after the day um, and he's taken it upon himself to come here in the evening and do this. Um, that's not the actions of uh, that as we would want them to happen. Te pai hoki o ngā whakahaere i te rā maumaharatanga i ngā rā tata ake nei, hoi, nā tēnei raru. It's created unnecessary, uh, unnecessary attention on, on what is a, uh, you know, a, a major commemoration for all of us. Ahakoa tēnei, e tautoko tonu ana tētahi o ōna hoa kaiwhao. Kia hau mō tona Tino hiahia ki te whakaoti pai ona mahi i runga i tēnei rākau. E hia taima kē mātou e waewaea atu ana ki a Steve Webb o te Kaunihera o Tauranga Tāone. Koia anō hoki te mēnetia kaiwhakahaere i ngā papa okiokinga o tēnei takiwā. I tēnei wā kāre anō mātou kia rongo mai i a ia. We have a special memorandum of understanding with the council and I have to support that and I'm good. Uh, we got our cousin running around being a cowboy, uh, so we have to cater for him too. Te whakapono kē, ehara tēnei i te mea he hara nunui rawa atu, engari ko ngā ture kē i takahia. There were rules set here from the beginning and he is very much aware of those. That's, that's why the end result is what it is. Uh, that's a bigger, that's a little ripple in the big pool. Te manako nui kia kaua e riro mā tēnei e whakakinokino te kaupapa o Pukehinahina. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.